Archimang, Lukumang, Nana Sasa Bayo Koromo, Tidou de Baka, Anganyunsu Fusarana Sepsa. Dat we spoot de, we baro di Noord go met Zuid, Oost go met West, we karuf ko Archi de Prespartori. We noya so, Tide, we tak monitori. Lek fobe taki bijna programma afesi, taki fobe denki ano so ade. Maar dat je shitaki awani. Because a minister voor financiën, charka doro junu, taki de bigi paimang, die debe abi, na mama banyi funu centrale bank, sobu so 411 miljoen, sa deben pai, a pai mandati. En a pai mandis di pai, a pai, sondro fugolen money, en zonder voor druk money, sobu monetaire financiering. No kweti na prudent beleid voor city. En de money dati, de manchi zijn uit belastingen, isabi en moro belasting zijn is city, dat langa bepaalde belasting, you know pay moro, dus na fa alibi ego. Sobu na inwa mamu potes kouru onder a worko, fuka sorgu taki, alibi fu mama nang ina goli a krater du da ini fu krenk moto. Sobu so de fu wan trapu de da na nasa saba yokoromo archi frauluku frauwala mala da sami wan te yunu ta tishi wang ekre wan tiri egwe de langa yu wan se anu tarawang di wan kontu fa krenkot na paisi da egwe moro fara. So wo ye pu serefi te ook moto na ini en na dat a minister voor financiën etaki. De mantak SS bung, maar safri, moro bung, de zeker sayu edu. En wansan van regering disi, sami fen prins pari, na dati de mane dusani fu smalop deng. No, de mane dusani deng e sorgu taki, sani mus do fu you serefi mus gona seref te rade de tak ai mi feni epi ai me shi wan you horizon ajers I want go maar dat wan taki en daarom meki mi tek a besluit fu mek a programma mek ushitaki ikanak wan stap gwanga baka dus koutaki beteni paleis da libinego de kan nak wan stap ganga baka de go baka want alamala di e waka lont kondere wala mala abwan boyti wan per nasi pe ikan go terug fugo bouw you serf op baka fi kan kong na lekfa a regering disi go baka tena a bodem fasgat kes fu mama sernang di de go doro da pe de shitaka drei da safri de go terug da de bouwen op da de sparen. Want zo moest sabi, tanga no, dan IDB, teji a president van Kondre di stak. Jere no, Masar Chan Santoki, nanga Masara Brunswijk. Une wakti IMF, saminanga a president a regering fuser nan kon overeen. Dan me begin jiden a yepi dide ap van nodu. Sobu so dus nana sa sabayo, ada unu. Fu mek muiti no aksi taki sang akondere du jimi ma aksi yu serefi taki sambi kan du ja akondere ya fu kan mek muiti fu kan go moro fara ina libidisi im shasan ook tu taki te yu set yu gesen en no uda parasi dus disna ekte parasi da ya bi gesen da mama de papa de da kan de mama da kukuru e set wan san if de pchinyang wanda de gas koro te de kodo ko fenyang ma da papa da parasi de ay mek muiti e pran wan sani e du wan sani fu sorgu taki wan yepi kan de dus no wan smanes don e wakti tak ayi o te mi o chis wan sani samo feni te yanga wan man e set wan tori no aksi tak samo feni biji aksama tak fawo waka fulanti komitu afpasi dat na her kriboy tori
na heersan dape anu de wan tarasani. Dus ino kan go libi, leki libi ino wan eksi, no wan sma no sabi. Want if he say at you, ino teji sma you no fen yepi. Maar if he teji sma, de yo fen yepi. Dus en dat neng. Ja son sma es don, de je shitaki, lanti serefi en mek moeiti. De mijn potji digitaal, ik kan schrijven in voor comfort sani. Ja, ik kan schrijven in, if je hebt een bedrijf, door comfort in een sani, ik kan go schrijven in. Ja, wat los sani, kon de trafasi no. Dus we begrijpen, archi maluku manana sasa bij jokoromo. Taki na wala mala. Mu mek moeite in a kondredisi. En ja, tusot libi smara, archi maluku man, mi musteju wapis dati. Isabi toch. Meku sorgu taki, a kloof tussen you nanga de traforku in a kondredisi. Meka komoro smara, dat u ka langa anuji u serefi, dat u ka lerfu u serefi. I verstang, in waman, abi en kulturu na en fasi. No wans mane eis fitaki un frinju kulturu trowe. No kweti. Sawe verwaktif you na taki you abi u kulturu trawan aben tobo de wasi trawa gone en naken taja trawa duen gamelang angen sandati. Ma te ego kona fesifa kondere da ma potu ede kona wang. Da we dusani, we mek muiti fu kona fesi. En dat na moro prespartori. No mek no wansma koler you nom lop disi, you nom lop dati. Nee seref yo do, want te amas do ne biji fela. E nyame e aben biji boda. Da man kompot you no tak yum go mek jogo. Terwela tendi e go meka jogo. De kan da prasi e woroko. I kan da prasi e duwan sani. I kan go duwan job di wan sma. Me tanta ken taki en sami e taki dat je boomfuru sma. En mi wan soru wan sani taki. Tep jonge sma vooral met takanga unu. Unde jeugdige. Want desan die psa de afgelopen day. Ja, te luku televisie nanga desani. If ino ab notif do. Praxer wan san die you sabif do de duena oso. Het begint altijd thuis. Oso ei bijing. Ja, en wie si shitak ima of ipa eduan san verkeerd, je ching op een heel nette manier en beschaafde manier. Ik kan kaarden tak mijn mama of papa, asan sa we doja no bon uno ka fesi. Kunnen we het niet zo doen dat we es dong. Lek fali voor u betaki na biji tiki no demoro, anaki no demoro, maar na takum takanga u serefi. Dat we vertrouw serefi, dat we dorop go. Isabi daune kiswan Babylonische spraakverwarring. En dat man kono mindri. En met teka exemple dis baka. Leki in gezin. Sama ma papa nang apching besluit voedoe. Dan wan trasman ook kan kumota starati kong. Da koteji mama of papa wan verkeerd sani. Voor por a eenheid san u abi. En dat belangrijk. Want i abi sma de waka long toe. Desma e koiri nanga probleem in den saka. Fu sorgu taki. Duf ene go bunda, duf you nom go buntu. No, kweti. You sap sa you want do. You sap sa you want bereik. En na you want e firi you sweetie. Want familia, dan mi sap taki bakadina. Temi, go in mi keperen, dan me go pichi eksi. Temi e kring mi gruntu, mi kan purwan antrua. We kan purwan sropopo, I verstang. Alla desa anti. Boromchi de, I sabi tok. I abuan friari, naf go buy one buket special. Kan de wan chifi friari, naf go buy one buket je, want boromchi da parasi. De ikot boromchi me kwampchi ruiker. Alle beetjes helpen na teri, dat belangrijk. Ino moest do, san atarawan edu. Yum do, sa human do. En dat belangrijk. We verstaan archi maluku man, maar utaku an pisgo, dako archi wan poku. Nanga wan pinga no mo, brabu no kanya.
nyang ekiu anu orelegismo nyame nanga pinga yusa ondro peni kutru manasari kutru ngawanga nunomo boto no salo ekiu pari lona botogo pare nanga anu yusa ondro peni kutru manasari kutru Punomo, Betty Mulasi, Chari, Mati, Oriko, Futu. Pete nanga kopuyu sa ondro beni futru. Manasari futru. Nanga wang manomo, Boku no saprei, Beki, Grupo, Naki Pajiko. Preye nanga moro yu sa ondro beni futru. Manasari futru. Nangawang grupo nomo Kondre no sapri ala people musuko nawa Pie nanga grupo yusa ondro veni futru Manasari futru Nangawang kondre nomo Deti no sate ala kondre koje simtakino Peti pleti tide yusa ondro veni futru Manasari futru Voorzitter, landgenoten, broeders en zusters van onze gedeelde moeder Mama Sranang. De begroting die wij vandaag aan u presenteren laat zien dat het de regering menens is om de uitdagingen in het land hard aan te pakken. De begroting is enerzijds ambitieus, maar tegelijkertijd ook heel erg realistisch. Wij kunnen niet meer uitgeven dan wij verdienen. Wij kunnen en willen niet met de mantel der liefde de bevolking op een verkeerd spoor zetten. Wij gaan niet kunstmatig de koers drukken, maar gaan de huidige koers met goed beleid en sterke maatregelen blijven beteugelen. Wij moeten het vertrouwen van de burgers in onze economie weer herstellen. We moeten samenwerken aan herstel in dit land. Samen, alleen dan komen we er wel. Na een lange periode van bekoelde relaties met eertijds belangrijke partners heeft de regering sinds haar aantreden een succesvolle inhaalslag gepleegd om de aangetaste reputatie van ons land te herstellen en te verbeteren. We zullen dit beleid ook in 2022 voortzetten. Meneer de voorzitter, net zoals we recentelijk de hernieuwde samenwerking met het Koninkrijk der Nederlanden, die op het hoogste politieke niveau hebben herbevestigd. 2022 zal een bijzonder jaar worden in ons buitenlandse politiek, waarbij niet alleen het imago zal zijn verbeterd, maar waar wij ons als land
als Surinamers de vruchten van de verbeterde internationale betrekkingen zullen kunnen plukken. Meneer voorzitter, kijkend naar de uitdagingen waarvoor deze regering staat, is het meer dan logisch dat mensen in ons land zich afvragen wanneer zij in hun portemonnee verandering zullen zien. Surinamers maken zich zorgen om hun toekomst en om de toekomst van hun kinderen en kleinkinderen. Het is zaak dat we hand in hand optrekken om het land weer op rails te krijgen. Er is inderdaad veel bereikt, meneer de voorzitter, maar we hebben nog een lange weg te gaan. Daarbij is het belangrijk om als één natie op te trekken. Daarbij is het belangrijk om solidair te zijn met de ander. Laten we met al onze politieke meningsverschillen één ding vaststellen. Suriname is een prachtig land om in te leven. Een land met veel potentie. Een divers land waar de kracht van het verschil gevierd wordt. Waar diversiteit ons krachtig maakt. En als we gezamenlijk de toekomst omhelzen, dan zullen we er ook in slagen om Suriname weer tot bloei te brengen. Meneer voorzitter, deze regering heeft bij de verkiezingen van vorig jaar een groot mandaat gekregen en wij zullen het vertrouwen van de burgers in stand houden. De regering is ervan bewust dat de jarenlange economische chaos die geweest is, grote gevolgen heeft die voelbaar is voor ieder. Elke dag, steeds weer. Daarom is de betrokkenheid van alle actoren in de samenleving, alle structuren hard nodig om uit deze crisis te geraken. Leden van de Nationale Assemblée, landgenoten. De geschiedenis van Suriname laat zien dat ons land, maar vooral ons volk, veel veerkracht heeft. Veranderingen komen, maar die moeten we ook goed benutten. Dat moeten we verstandig en transparant doen en niet krampachtig proberen vast te houden aan het verleden. Deze regering zal daarom ook in het komend dienstjaar steeds een goede samenwerking blijven zoeken met u, de volksvertegenwoordiging, om het verschil voor ons land te maken. Eenheid in onze verscheidenheid is iets wat we moeten koesteren. Dit heeft ons tot voorbeeld gemaakt van velen in de wereld. Ik mag als uw president nu leiding geven aan de nieuwe koers van ons land. Dat is een eervolle opgave, maar één met grote verantwoordelijkheden. Om niet alleen het land te dienen, maar ook om zijn Bromtjijari samenleving dichter bij elkaar te brengen. Surinamers zijn, meneer de voorzitter, Surinamers zijn betekent dat wij allen die hier wonen, ongeacht etniciteit, het multiculturele product zijn van dit prachtig land. Na bijna 200 jaar gedeelde geschiedenis kunnen wij elkaar niet in een etnisch hokje laten stoppen. Immers, als het met mij goed gaat, dan gaat het met Suriname goed. En als het met Suriname goed gaat, dan gaat het met mij ook goed. Met andere woorden, meneer voorzitter, waar we allen ook vandaan komen, wij zijn aan deze grond verpand. Wat ik en met mij alle verantwoordelijken in deze coalitie wel willen doen, is ervoor zorgen dat wij, de coalitie, de bewindslieden, verantwoordelijken bij instituten, gezamenlijk schouder aan schouder een gedeelde verantwoordelijkheid nemen om u het Suriname van de toekomst achter te laten. Het is voor mij duidelijk dat willen we dit prachtig land tot ontwikkeling brengen, dat wij met z'n allen een bijdrage moeten leveren. Wij moeten werken aan een samenleving waarin sprake is van onderlinge solidariteit tussen mensen, bedrijven en politici. We zijn met z'n allen verplicht om deze, maar vooral de toekomstige generatie, perspectief te bieden.
So, bakadu archa poku, dat we verstaan taki nanga one finger nomo okoro barafu of barafu noma dirinyi. Ja bi cha de finger fi komita wang. Ma wansa samwa te yutu. Me take ete wan lazy. Taki ja bi 5 finger. En alla de 5 finger ab wan functie. En no one den no mag jarusu tapa tarawang. Tak omdat dat tarawang adoi di se beni dan adoi no jersa a wijsvinger dan asan dat nou een probleem. Nee, allemaal op de functie sa de doen. Want te doen wansani, ja, een bepaalde houding, een bepaalde grip van je hoor wansani. En daarom maak alle de vinger op de functie van je gebruik denk. Maar de defano doe de jeb de serefi. Na lek van je tongo, nanga tifi, ja. Na inwa olo de tang. Maar zo lees tifi bet tongo. Maar tongo negwe, tongo tang. Want im tesi, im nyang, im kou, dus tifim detu. So, maar no wotak apisi, wan asan dipsa, me kon bakata patori, voor de jongwang afas vaden misdraagden, want dat de kar misdraging. Omdat, fesa, sweetie, alles mij begreep, in wan man, familia so, mina dansman, mina prisierman, maar if one situatie de ina kondere, pe mino kan go make a big face, dan me doen een klein verband. Ja? Wan lees wan man bij actie met tak jong is abolang am no gawan dansi. Mi aksama ya wan vriendin. Aman taki ja. Mi tak de yang vriendin je bij wan biri de yang vriendin. Mi tak de poti chipoka se bere de yang vriendin dansi. De is sama pichi mi. Aman pichi mi gewoon tak ja mas mane lukumi. Mi taki ana je wijf hier prisiri en dat belangrijk. Te uyepu serefi, vooral na a comfort situatie disi. Te udorope, zeg maar 90% van de bevolking die gevaccineerd, die de zeker taki a economia in a kondere e wakada in a rem a economia libi. Isabi, want dat is nou een prins partori. Na precies lek van die a president godu en tori na selak. Ataki, de mano mus godji sernang, wan titel san sernano abi, tak de mana mede inkomen. Ununa portisma, dus de man go marchi, dus de bigi wereld orga, mus go marchi sernang, wan her tarafasi. En so un serefi, mus go marchi serefi, wan her tarafasi. Ma so mus do. Uno mus e waka, mekisma e potu go do don sani. Wan dan akondere fa economia libika waka. Toerisme, de fi bidje do de sandati. Dat te amadene konder da manchi, want no globaliserende wereld we libi. Alla saye do satellite ala sane fanga ala sani ala yungsu ede. Dat de man tak jongu mino koina konder disi want luku fa de jong wan e gedrag denk. Luku fa de my rebeleer. Mi gado mino go investeer mi money dape. En no ja so, u de bezig gaan diaspora. Isabi. Dat diaspora die da Amerikaan of Tata of Duitser of Spanjoro winspe ade. Ja, dat tasha sandis, dat tak nee, dat beter investeer mi money ja, want na las mogo las mi money dape. Ja, want de man rigeri, de man onhebbelijk, de man archilanti. Ja, en no lukutaki, abigi mandati fufuru, of abigi mandat chiri, of sang abigi mandat do, dat i mag doen toe. No, yum gona fu you serefi. Want te e firi, you no sapsa ama e firi. Dus no waka nasma baka fu go do sani. No meki sma konkor you, koleki uit taki vandalisme ik kan go doen, ik kan rigeri, omdat ik ja televisie. Jere ja so. 600 dusu no mode na kondere ja. De kondere peeshi de sandis e gebeur. Na miljoen, if once ma dede. Bijna userefi no saptak na so once ma dede. Na teilu kunyonsu, yo sabi. Ma jana sernang. If once ma dede. Once ma e wakap say ji want orita e masar gambo fa isaptak so once ma dede. Mitak ai me sabasma. Je verstaan, dus dat na sernang.
Dan meku chau seref sona fasi. Meku no luku sademan edu adorosei fugo du baka wana u eji pereti we nak boroko. Tende fudu bun fur bun sani. En no mek no wan sma, no wan man die elkaar seref leer man die stanga dati collegi uit tak ja. Je ontbeert disi, je ontbeert dati. Wan reden moest def zijn de mek je ontbering. En a wanf de moro prins par reden sante. Ja, na a kova die de doen hoor rekenen nangen. Sabi fawe libi. En heeft 90% in a kondere disi. Vaccineer takte go met 90%. Vaccineer da yoshi taki a economia libi o de trafasi. En dat zou je bij ontbeer dat je kan vinden baka. Dus ik blijf het zeggen. 2 stappen achteruit maken om een goede grootte vooruit te maken. Vooral de jongwang, onafhankelijk voor Tamara. Dit is een voorbeeld. Want me bedoel taki, if de besa tek wan voelek jongwang. Ja, jeugdparlement aan de sanati. Dat de man potje afvesi voor regel wan tori. Dat is tak jongwang leki serefi erigerso aan nobo boom. Dan a functie zij abi no ab no wan drop waarde. Dus mi e actie onder jongwang. U stel u op voorbeeldig. Met bigi wan serefi kan tek voorbeeld na uno. En if u wan beweeg wan sani, u wan zorgen dat wan san kon. Door te praten, communicatie, dialoog, anote jompo rigeri, jompo knap tap wan tafara. Of irigeri naki anu di sanga dati, da oplossing eko. Nee, tak fenu serefi, tak mitu serefi. Na zo kwetji, zo bedekba. En dat moet het zijn. Ja? Daarom, mi e bejunu, dat ucharu seref na afasi, unde jongwan ina konredisi. Anatrobe fiuna yundustani, anatrobe fiuna yampanesi, anatrobe fia krioro, anatrobe fiuna inji, ano abitrobi. You ap tulibis manomo, ya buwang nanga takruwang. En dat de alasi. Same bejunu, ucharu seref na afasi. Ja? Mek moeite ina libidisi. Vooral de jongwang. Mi be jongen ook toe. Maar je door een leeftijd peet ik nee, dit moet ik achterwege laten. Want mi go stekte wan gezin. Mi moroko, mi go liba libi. Lek fa afiti. Isabi toch. Dus kono wai afaraga somoro. Want dat na losbandigheid. Apis dat na bompisi. Ja? Unom doa sandati. En sami wan bejunu. Ja? U horu serefi. Mek moeite. Sayu sabif du. Rushiani na grong. Pranwasani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter. Nadat die wanka je punu. Le kleine man. Want wie zit napi bari. God nap tap want dakje. Bartak mina money. Mina disi. If you ne do noti. You know abi. Ja bif du wansani. Wie saneng. Say nom go do. No go fufuru. No make is machari go de kontron crimineel. Dat hij nom doet. Maar alle trabonsani die sabif doet, ik kan doen. Ja? Wie sabai sigriye go meki, if na sayo doet, ano aptorobi. En wansan mi wan bejo toe. Tewe waka starati. Pot wan sweet fesi. Mek te wan smep sa, akanji wan sweet odi toe. Da vrede is de in you. En één ding is belangrijk. Stap uit die vicieuze cirkel van haat en wrok. En zolang ik inok moto uit dat cirkel dati, je mit nanga serefi, dat je tananga a worok nanga atibron en dat no bon je moet eruit stappen en gaan integreren go libi, dat je shi tak a libi kan go akawaka na afasi. En mineng na masara dignity, gambo, himself, we tandueng en prins pari, gote kaprek. Chibriyu serefi en sabi serefi.